Giamanda. Isoda Mr. and Mrs. Robert Bringas and family. Earl Rick Salazar. Leticia Abayan and family. Arnold Pilayan and family. Andrew Pilayan. Cordoba family. Nena Morawets and family. LB Bangsoy. Para iti panagkasangay ni Stephanie Galyarin. Idi inton November 12, panagkasangay ni Arian Brea Gabutan, Jericho Gabutan, ken ni Rex Smart. Kastamit ngentay kadkaduaen, ikararagan dagiti sumaganad amin natay tayo, iso ti Kararuada Eliseo, Natividad Nelson Norberto Jovelin, Rosendo Anical, Ernesto Bangasan Sr. ken ni Daniel Bangasan, minatay ti Morawits family, Kosning, Sruars, Pokay, Mamaril, Iblogen, Doria family, Teresita Agustin, Modesto Budayaw, Magdalena Budayaw, Eugenio Agustin, Rosario Agustin, ken Simeon Bangsoy. Tumakder tayo, tentay kantahin ti kanta panglukat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamit ken ka. Welcome tayo dagiti kakabsat nga naggaputi sabsabali nga ili. Dapay naggaputi Abra, nga kanayon nga present, taga Banggar, ken daduma pay nga amo welcome apo ti St. Joseph Parish ti Salcedo.
Kakabsat ti Diyos, inikkan na tayo ti naduma-duma at alugading, naduma-duma nga laing, naduma-duma nga paglaingan, sagot. Kati Diyos ekspektaren na, namnamaan na dagitoy nga sagot tayo, nga idaton tayo met, pangtulong kadagiti kakabsat tayo, pagserbi kadagiti kakabsat tayo. Agyaman tayo iti day tangatalik nga inted ti Diyos kada tayo. Agdaydayaw tayo ken kuana. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti day tinasanton a panagdaydayaw bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan akem kuna tayo agkon pisarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isu ngagpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, mga sigaw, Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, mga sigaw, when Apo mga sigaw. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ken ditoy dagakapyan, kadagiti tattao na imbag ti bananak na kemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagkukwahan daka, daydayawen daka, agyaman kang genka, kapu iti na indaklan, agayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios na ilagitan ngahi, Dios Ama, aman nakabalinangin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugtong nga anak ti Dios nga Apo, Cordero di
Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw ni. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Cristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat manang nga si a Diyos, ilisin akam kadi iti amin apagdaksan, ipaay mo kumanga awan lapet ti bagikan kararwami amang tungpal iti ipaannong mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ting. Amen. Daytoy may basa na adaw ti muna a libro dagiti ar-ari. Napan ni Elias a profeta iday Sarifat. Idi dumano ni ti pagsarkan ti ili. Nakakita iti may sa abalo a madama a mga ikayo. Pangaasim tay kanak ti danum nga inumek. Kinuna iti babae. Idi mapan mangalat ti balo iti danum. Inpakamakam ni Elias. Yala anak met kumati sang kabasit at tinapay. Insungbat ti babae, amo ti Apo as ibibiyag a Diyos mo, nga awan pulos ti tinapay ko. Sang arakem lang arina iti burnay, ken sang kabasit alana ti olibo ti garapon ti adda kanya. Mga ikayo aktap no adda panglutok, iti sang kabasit a kanenmi. Siyak, ken ti anak ko a lalaki. Daytanto ti maudi a kanenmi, kalpasan na, matay kaminto iti bisin. Di ka agdanag, kinuna ni Elias kenkwana. Ala, inkalutwenen ti kanenyo nga agina, ngimiaramidan nakpay nga umuna ti sang kabasit at tinapay, iti adda ken ka nga arina sa muyeg kanya. Kalpasan na, lutwem ti nabati tapno adda kanenyo nga agina. Ngamin, kasto iti kuna ti Apo a Diyos ti Israel. Dinto ang maibos ti arina iti burnay, when numatyanan ti garapon iti lana, aging ga iti aldaw asyak, ti Apo, yeg ko ti tudo. Napantibalo ket inarabid na timbaga ken kuanan ni Elias. Ada umanay at araunda amin at ti adong aldaw. Kas inkari ti Apo ken ni Elias, sa anda na ibusan ti arina ken lana. Ti sao ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Kararuak idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao a Diyos ni Jacob ti katulungan na. Ken mangnamnamay ti Apo a Diyos na.
Isu ti mangted to istisya kadagiti mairurumen. Ken mangted ti taraon dagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Kararuak idaydayaw mo ti Apo. Luktan ti Apo ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti may lupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti gangan na et. Kararuak idaydayaw mo ti Apo. Saranayan na dagiti balo ken ulila. Ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo. Wen, osyon, agarin to ti Diyos mo iti amin a tiyempo. Kararuak idaydayaw mo ti Apo. May kadwa may basa. Daytoy may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Saan asimret ni Kristo iti nasantuan adiso nga inaramid ti tao anay tulag iti naypaypayso adiso. Simrek dit sa dilangit yan na ita asangwanan ti Diyos gapu kadatayo. Tinawen asumrek ti kakantuan apadi ti nasantuan adiso mangidaton iti dara ti animal. Ngem saan anamin ado asemrek ni Kristo ang mangidaton iti bagi na metlaeng. Tanukasta kuma, masapol met nga rod ang mamin ado agsagabam, manipod iti panakay parswa ti lubong. Ngem iti kipaypaysuna, agparang namnaminsan iti pangibusanan dagiti panawen. Tapno ikaten na ti basol, babaen ti panangidaton na ti mismo abagina. Naituding amatay ti tao iti maminsan. Ket kalpasan na, ukumen ti Diyos. Kastamet ti namin pinsan anaidaton ni Kristo amaykat iti basol ti ado. Agparangto iti may kadwa adaras. Ngem saanen agapo iti basol no diket tapno insalakan na dagiti sigsigang agururay ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Iti puso intay luktan kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Natayungan nagtiama hintay nunggiga si tatal na panagkay kaysa ipakita isugmaristay nga anak na iti puso intay luktan kadagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Bayat ti panangisursuro na kadagiti tattao kinuna ni Jesus. Annadanyo dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan da ti magnaa si kakawes iti nagayad. Magustuhan da iti magnaa si kakawes iti nagayad. Ken makablaawan asiraraem iti publiko. Pilyan da dagiti kangrunaan atugaw kadagiti sinagoga ken katanukan a lugar iti piyestaan. Gondawayan da dagiti balo a babbai, ket takawan da ida kadagiti balbalayda, sada agkararag iti atiddog a panglinged ti aramid da. Naing-inget to ti dosa da. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asidag ti pagitintinagan iti daton ijay templo. Pinalpaliiw na ti panagipisok dagiti tattao iti kwarta. Nawadwad dagiti kwarta nga intinag dagiti nabaknang.
Immasideg ti may sa abalo a babae a napanglaw, ket nangitinag iti dua asiping nga agpateg ti may sa asintabo. Pinaasideg ni Jesus dagiti adalan na, ibagak kada kayo kinunana, ad-ado ti intinag tinapanglaw abalo, ije pagitintinnagan iti daton, ngem iti dagop ti amin nga intinag dagiti sabali. Ta intinag da dagiti sobra ti kinabaknang da, ngem ti balo no man pay napanglaw, inted na ti kakaisuna nga adda kenkwana, inted na ti amin a mabalin na a pagbiag. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Dansaman bagyunan. Nauma dagiti memestra kada estudyante nga agbakbakasyonan ta signal number 3 nagranyag met ta init. Ngem addalat tamo dagitay parte ngamin nga mapakaruan kalakan nya tayo tatta norte kada Cagayan di naudi kakaasi da ikararagan tayo ida no nya ti maitulong tayo kang runaan ti kararag idaton tayo. Amoy no kasto nga panagbabagyo no adda tudtudod di ayan mi idi ubingak. Iya gamin abagatan ti balay mi tapasalog. Iso ti pagnaan ti danom. Kano kastoy nga panagtutudo. No daytay medyo agarin sa eden ta luminaw di danuman. Pasurungan mi daye paiyas. Ingkam agpidot iti kwarta. Tanudaddo makapidot ka ti siping amuyot siping. 1 centavo daye nga kas 20 kadakkel. Kano makaala kami, topraan mi ipatapatayak mi jimukod mi ijay siping pumudaw. Hanya mo dati ta rich kids kay ngamin niya. Amuyo kas dyan. Ipatapatayak mo jimukod mo pumudaw. Ni manang ko nakaala ti datay siping Diya kas ti kadakkel na kas 20 nga kas lakubre. Ngam ti value na 1 centavo na abutak. Kas dyan ti kalakay ko. Kinakaala, impatapatayak mi tinupraan mi isula na kaala awang kanyak, apan mi inggatang iji apong mi laeng. Kagaputan na medyo nakapsot ti matanan awang maantyokos na ureting nga aldaw ka darampara dyan ti istor na impasir-pasir na gimatang inggatang mi titira-tira nyo amo dati tariskid kayo detay 3 oras mo nga ngut-ngutan ka hanga maputed nga nagtiritir nga kas dyan ni tira-tira ko nami. Diyan mo pa yung maapay nga tira-tira nagan na mo dahi tawang makas dyan saan. Mayat pa nga ikaandi yatin na poy. Kagimatang kam titira-tira, miningmingmingan mo de apong me, apo ni manang ko permi ragsak na apaya, sinopyan na tipiseta, amoy tipiseta. 20 centavos duang sagtiten de insupli na ti amuna binting de kasiping gayam niya, siping ko nami de. Speaking of siping, daytoy balo ito Ebanghelyo. Tiintinag na 2 asiping. Kahit na nga sa uno datay kuma iti sitwasyon tayo, 2 nga sag ninikel, nikel ke 5 niya, 5 centavos ti nikel haan. Ti siping 1. At dapay la dagay ini. Kay di mapanda ti balo, pinalpaliw ni Apo Jesus inted na ti 2 nga siping. Kaapay da ti balo. Ijay umuna nga maibasa ni Propeta Elias, ti libro dagiti ar-ari, magmag na nakakita ti balo nga mga ikayo. Agal-ala isungrod na kakunana, ilutwan nakman ti tinapay, Apo ammumet. Ammo da ti balo nga tao ni Apo Diyos, tao ti Diyos ni Elias. Ammumet, ammo ti Diyos nga tinagyan, ijay ayan ti burnay ko, sang-sangarakam nga arena, ta arena kanya, datayo ko magbagas niya. Suda arena nga minti pagbiagda, ken jigarapon may sang-sanga pag-isolaeng nga manteka. Kadaytoy ti kanen min aging gana nga matay kami, numakan mi dato yon matay kamton. Apaya nga kasdi ti sitwasyon, hantay mailawlawag tata, nga masapol tayo nga adalan apaya, kanya dagamin, idi panawon dati balo, haan nga makapagtawid. Lalaki laeng ti agtawid. Iso nga no, natay di lalaki, awan tawiden nan, di balo agbalin nga nakakaasi.
Kakunana, kanan milaangan, matay kam to bisin. Apo, taga Salcido mga taka-aruba na datoy na. Apay may ito radio nga matay ti bisin taka-arubam kumama. No datayo tatahaan. Uray may sama ni nana, bakit mo awan no ni tatang mo akantay may itulok. Angam kanya da mabalin ti isok kultura da. Matay kam ton ti bisin. Kakunan ni Propeta Elias, haan ikandak. So katanto ti Diyos. Apa niya magkanyada nga nakakaasi ti balo, baliktad kanya tayo, haan? Ti balo kanya tayo ka, di mat? Boom! Di magkanya tayo ka, si aasawa ka, nakagurgurang, lusya-lusyang, idinabalo ka, wow! Pimintas mo tan. Pang Miss Universe. Di ma, ado kas jay? Nga, dapat ang amok nga balo, diyan mo no may stradato, yan nyo damdamagan ng ano, taga-anaw. Awam mo kinawayanan na nga, binigat nga sumangpot, rabong kinsaluyot na. Ano pinagsiyata ito nga balon, rabong, saluyot, uong, apaya, idagdagasan mo, di ako light nga kaaruban na, ay dakas. Diyan mo no taga... Kano agyawid ya ako light ka yarabong na ka makutkutiil apo no niyibalo ka pinagpintas tatang ka haam kanya tayo ti balo di mat kanya tayo no balo ko wow pumintas kanayon nga nakariban dan kadi man adda asawa na magka kas pangariang ko man ni mestra adda asawa na ay agduduong tapi man ilaklak aman ng lakay na, no agmotor dakin lakay na, ala loaf bread, kada palaman, dagitaw awitan na, masitas, kada pa, no balo ka, wamutan. Kanya dati balo, kakaasi. Kanya dati balo, kasla awan ti gawgaway, babae nga rod. Talalaki nga rod, di culture da kati lalaki superior, babae awanan. Isungahan nga makatawid matayton. Kitata ko na ni Propeta Elias ikanak, jila ka namin apo kinti anak ko. Haan, ikanak, tako na ti Diyos, saan to nga maatyanan ti burnay. Inted na, nang ted da ti babae, aging gana nga adda, immanay, hanga na atyanan ti burnay dati atidog a panawan, idto'y mat ibanghelyo tayo, dayto'y balo. Kuna ni Apo Jesus, iti kadagupan ti inted amin nga ba nagited, dakdakkel ti inted di balo apaya isulaengen ti mabalin na nga pagbiag ngem inted na pailaeng dua asiping ta apaya dagiti nababa nang tilaeng inted da dayjay amuyo ti sao nga murkat oy amuyo murkat subsobra di inted da ngem di balo di kakaiso na nga mabalin na nga pagbiag iso ti inted na. Iso ko na ni Apo Isus dakdakkel nga amang ti valyo. Haan nga di valyo di magatang. No di naggapo ti puso da di dakdakkel nga amang di inted di balo ngem ti ikadagupan ti inted da amin. Taapaya inted da ti sobra ti kinabak nang da. Anya ti bagbaga ni Apo Isus kada tayo. Anya ti kayat na nga ibaga dagiti maibasa kada tayo. No ited mo nga naimpapuswan, haan mo nga namnamaen, masopapakan, talagkin ni Apo Diyos. Kada tayo mat, amok no kasano tayo mga agbiag, adamay sa nga parokya nga naggapwak, hanyo man nga damagan no sino, talaga nga chismoso kayo mo, no damagan nyo pailaang. Difungtorom, November, ited yun, dagita bunga ti apit yaw. Tamausar umuna ka kanan ni Apo Padi hami mo makan amin no adda masobra mailako para iti pagsayaatan ti adaw adamo imay nangyag nagdakkel nga sako daytay bimeg nga sako amuyo di sako ti bimeg nagdakkel ngempi man apit nan sapay la idi 1999 piman agkuyam-kuyam ti bukbok na arasawen to ni Apo Paden. Dayjay haanan nga makmakahan nga agbukbukbukan iso ti inted na kakunak anya nga tama nga klase ti puso dayjay inted nan gapot han na makanen handa nga malakon
Nabagay kasjay kayo laeng. Iso ti kung kunakarkariteng kayo, into no, tata Christmas, no regalwan nyo ni Kumario, da kayo nga babae, may mestra nga di kolor ti bugbuok na, no regalwan nyo ni Kumario itibag, pangaasiyo tati itidyo, dahil addapay latag na. Father, himpawit ni Kumario. Apay nga mo maitidyan datag na? Apay nga ti kabailam nga itid ka? Mari ni bag mo na idait mo to tamay sa nga imanan. Apay nga numang tid ka kamo maiturod na the best nga itid. Yang father nagngina, uray no second class, anya class A ko na yun sa diya, uray class A mo't apo nga Louis Vuitton mo't. Apay nga mo kaya timang tid, no dadumakas di tayo. May isa nga parokya ko na, mangtid kayo, gaputan na, bagyo ti may isa nga ili, mangtid tayo, dagiti mabalinda nga pa, nalayos da. Kitinalak nga badok mo't agad dagiti nakupin nga kalablaba, apo at damo may isa nga imay nagayag, dagiti mo't piman, sa nga pulo atawon nga rut-rut, iji sirok ti katreda. Sino pa'y tagbado tata Elvis Presley mga kadabangbang nga pantalon kada. Kasan apay basura dagiti na biktimahaan mo't. Apay nga mangtid ka kiday tay madin. Apay nga mangtid, apay nga hamo nga iti diya, sub-subra. Adupay la kada kayo, diya handayo idi piyesta na tayo, dapay la jirepyo. Tata 2 minutes laangan sab na ag-expire ka, ingkay ikanda inang. Ibagayo nga kanandahan nyo nga, iabot no madamdama, apaya mabanglusan. Apay nga idi ka pudpudutan na kiinyimot mo. Handi bagbaga na dito kakabsat, di katatao tayo kami no daduma. Haan nga mabalin ka kunana, hindi pwede yung pwede na. Mabalin daytan. Haan, no agayat ka. Itid mo nga na yung papuswan. Anya tiso papak na, haan nga maatsyanan aburnay, no daduma gamin agbutang tayo. No daduma maamak tayo nga mangitid, kakaisunang adda ka na tayo. Madamdama, ag-congress tayo. Agadal tayo. Apa yang adalin tayo? Uray ti liturgy, uray ti liturya tayo, no mabalbalin, itadmon adyo the besan. Kakaisuna maminsan ka nga agbasa iti makadomingo. Apa yang sakbay tinisa ka, ayan na di maibasa, inya nga pides, inya nga year. Hindi pa ila ko madomingo, aka pa rin aktis mo. Mamaminsan ka nagbasa. No agakulait ka, mamaminsan ka, manmano tinaikkan ti pribilehiyo nga agakulait, nga mangigan ti bagi ni Kristo, nga mangiwaras kadagiti tattao. Ibahin mo di iwarwaras mo, bagi ni Kristo nga rodata. Haan nga, ingka isur-sur-sur, kaslaki-lagi warwaras, ti dinakdakan, kaya mo pa'y paray. Sa bali isugurod nga na ikang katigundawayan, apayang hamo nga ipapuso. Ura siyak mat ang apani, jak amo ano malpas dato yung misa ka matayak ton, ipapati kon. Apay nga maialang-alang. Dapay nag-comment, which is true. Jak pa'y nga nag-correct, jak pa'y nagdildilaw, apaya, diti parokya, da nag-comment nga, kunana apo, kitain nyo, adya pa nagawat na tinasanton ako munyon, dagita ubing, tadamo mga alag, mwah. Uray mo ilakay wano bakit kabagi ni Kristo, kunam ka, awatin namot, kunam lano umawat, haan iso kunak, ijay parokya nga, naggapwak ka, idi kami nag-first communion da, baitang tinaipractice, haan? Kastoy di prinactice da. Haan nga kasta, handa nga ammo, di da pa'y kitaan at da nabati, bagi ni Kristo lata, the smallest particle. Iso ako nakahanyo palubusan, hantay pala palubusan, nagiti ubing nga umawat din santo na komunyon, nga ima, taapaya, matagilagan, agbali nga kasla kaswal, isugurod nga agri-training, agri-training, taapaya, adalan tayo, ay padas tayo, ipapati tayo, sayang. Sungsong batan tayo, kini Apo Diyos dayta. Nadama ako laitin, kaslanapan nagkomunyon, intupaknan, kaslanapan nagiwaras, respeto, altar nga rod. Iso na dyan, kung kunana, madiang amin, no,
Nakusel amo iti sao nga nakuselhan nga naluto nga adaw may mangipakpakaasi di luto na kanu nga kangkanen nakusel uri ka na imas met. Haan ang nakusel. Isugard nga padasan tayo nga ipapati. Kasi mala iti pamati, iti panagpamilya, iti relasyon tayo. Apay nga numangted ka kadijila ang sobra, murkat. Apay nga mo nga ipapati, mo nga padasan. Na minsan ka lang mangidaulo ti kararag, Santo Rosario man, apay nga haan nga from the hearten. Apay nga panong palbilin. Ayan na nga rin di ibagbaga tayo. Iso nga tata, ang dati ko na ni Apo Jesus, amuyo nangingin, dakdakkel ti valyo, di inted di balo, apaya, inted na amin nga biyag na jay. Mabalin nga matay ito isunan ngam inted na, dagiti adot inted na, murkat dalaeng, subsobra. Kano daduma, at dagamin di katatao tayo, no mindset tayo, daya talaga nga, diya maawatan. At di katatao. So ti ko na kon, diyak amo no maudi dati nga misa, kon amin nga misa tatay, ipapatik, apaya, dito amo naawanton madamdaman. Dandani akpay na tayo, dandani kampay nagkita kin San Pedron. Apay nga din nga ipapati, apay nga haan nga from the heart diya panangaramid mo. Sino nga min titultuladan tayo kakabsat? Apay nga dahito ibagbaga ni Apo Jesus, no kitaan tayo, jibiyag ni Apo Jesus, maikonektar mo iladtoy. E di inted nanti bagina, kung nati maikadwa nga maibasa, na minsan laeng nga simrek iti kinatao tayo. E di inted nanti biyag na nailan sa iti krusen, nam na minsan apimusay, nagungar, agnanayon ataraon, dahito na santuan at tinapay, manong atawanan, agnanayon ataraon, habang addapay lapadi, addapay laeng ni Kristo nga awaten tayo. One sacrifice, may salaeng nga sakripisyo, ngem ginasot, rinibo atawanan ti manglaklak, ang milyon to na tawanan, addanto pay laeng. Kumakita yung mati panangitid na tibiyag na ni Apo Jesus. Kitaan nyo dagiti adalan na. Dagiti mangikarkari nga, ay no, adi ore adin no papanam, adda kami, no matay ka, matay kami. Idi imbagada kin ni Pedro kunada kadkadwana kamot, ay haan, nagtangken ti ulbud na, nagreserve isuna. Ngam ni Apo Jesus saan, your will be done, kunana, di pagayatam ti matungpal, numan pa'y nasakit, ikatem ko madatoy nga ko pati panagsagaba, ngam di pagayatam ti matungpal. Isuna, ti pagtuladan tayo, ti panangidaton ti bagi nga buo. Isu dayta na minsan nang indaton ti bagi na, aging gana tata, laklak amen tayo. Aging gana tata, benbendisyonan na tayo. Aging gana tata, agsagsagrap tayo dayta na minsan a sakripisyo. Kanya ti ekspektaran na kada tayo, isumat supapakan tayo dayta nga ayat na, nga tunggal agaramid tayo, ti maysa nga banag kunana, mamaminsan mo lang nga aramidan, ipapatimon. Makimisa ka tatta Domingo, nanamumon. Hamo nga namnamaan Diyos umarunon. Mamaminsan la tatta nga misa. Daytoy laeng, tatta nga oras, antong nga maulit, sa balin tumanan. Kano maikang katigundaway mo nga agserbi ka dagiti tattao na ti simbaan, apay nga mo nga ipapati. Apay nga aleng-aleng. Apay nga mo pa'y lang nga ibuhos. Amin apa, nagkanta, daton may! Ngam no makariribok mo, takantan pa nga asim mo, muna pigpigsaan, ata talaga nga makatuleng mo, taboses mo, hanga maiba. Ala, niya nga ron parakin Apo Diyos. Amin pa nagsungbat. Ti Apo, adda ko asa ko mamagking ka? Itag-ayo dahil Apo. Nga mabalin mga ipinpintas. Ti Apo, adda ko kasta ko from the heart. Amin pa nagkanta. Amin nga disiplina. No makariribok tagaraw mo, inkadjero, arang ka nga kuti ta maririribok, takaabay mo, sayang tamisa na, si kamang dadadaal. Apay nga, di ko na nangarodan, apay nga, di nga i-intib di buo nga puso mo, isugar ti ekspektarin na kanya tayo.
Maminsan tayo lang agdalyasat, iti dito na santo na misa, tatangaal daw. Apay nga di mo inted amin nga pusom, apay nga di mo inted amin. Di nga rin no dadumak at di katatao tayo, no anya di mindset tayo, no anya di pampanunutan tayo. Anya ti supapak na no aramidem dayta, anya ti kunana ti ni Propeta Elias kenday ti balo, saan nga maatyanan a bendisyon ni Apo Jesus, inted na biyag na, saanin nga maatyanan nga taraon, na minsan a sakripisyo. Kaday tamot pa nagsakripisyo nga na minsan, no saya atem, bendisyon nga agnanayon. Kano mong aramidan, song-batan tayo to. Responsibilidad tayo nga songbatan. Kung ano ko makanyak, ang Rufo, inyasain ka ijay Salcedo. Anya ti inaramid mo, isugarod nga, ikarkarigatan tayo. Lanakapsot tayo, ado ti pagkurangan, ado pagkapsutan, mabanog tayo, mauma tayo, maupay tayo. Ngam ipakarigatan tayo. Nga ipapati isugarod ti misyon tayo. The same, ura di pa nagpamilya, trabaho, iti relasyon, iti pa nagkakadwa, dito'y simbaan. Sayang, anya ti magunggunam. Bornay nga hangam at kayat na nga sawon, grasya nga agnanayon. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo a Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao, diti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos akas metlang iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti man nakabalin nga Ama, pinarsuan na tayo tapno maamamo tayo ti Dios, agserbi tayo nga rod ken kuana, ket ayaten tayo tinapnuan puso, dawaten tayo tay paayna dagiti tartarigagayan tayo a bendisyon, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem ti kararagmi. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno mabirukan dati ragsa ken talged, bayat ti panagsakripisyo dati biagda nga agpaay iti Dios, kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo lokal ken nasyonal, tapno itedda ti tunggal maysa ti rumbeng nga awatenda, iti kasta maragpat ti panagduruas ti pagilian, kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay iti na Kristiyanwa na agimong tayo, tapno umado kuma dagiti agtutubo a lalaki ken babae, ti mangidaton iti bagida iti nakonsagraran a panagbiag, kumararag tayo.
Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti narangay ti panagbiag na. Tapno ibingay da kuma dagiti parabor a naawat da iti Diyos. Kadagiti marigrigat kin makasapol. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayan. Tapno maawat dan ti ragsak asabalit ti panagserbida iti Diyos. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pengi kararagan ti special intention ti panagkasangay ni Vice Mayor Atty. Virgilio Valle. Dagitoy apo ti kararag ken araraw mi denggem kad ida iti ket papigsaan na kami nga agserbiken ka aging gati aldaw nga ayaban na kami iti sidong mo dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Idatun miken ka apo, sagsagot mi ananungo, pagyaman miken ka managparabot nga ama, awaten pasangkwem daytoy tinapay pasangkwem kuma, ken daytoy arak ngay taidaton miken ka, ket sapay lakuma kamay kariday ti padayan. Apang supapak mit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasangkwem kuma, ken daytoy arak ngay taidaton mi ken ka, ket sapay lakuma kamay kariday ti padayan. Apang supapak mit kinadungom o ama, idaton miken ka apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabot nga ama, awatem pasangkwem ida, daytoy tinapay pasangkwem kuma, ken daytoy arak ngay taidaton miken ka, ket sapay dakuma kamay kariday ti padayan. Apang supapak mit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasangkwem kuma, ken daytoy arak ngay
na kuma amay karita iti padaya apan supat panit kinatungom mo Ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ti Apo, awaten na kumaday to'y adaton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo, ken tikadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti daytoy a sakripisyo iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kitaem kada si aayat daytoy a panagdaton mi tapno malakaman mi dagiti imbunga ti ipapatay ken panagungar na gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Addadan asitatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Maikari ket rumbeng. Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan. Ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasukir mi. Gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daganap no dagiti pakay daydayawam. Hosana, iti Madaydayaw ti umay, itinagang ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatwan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
Babaen ti krus mo ken inka panagungar. Inna kami salakan, sika ananubot, ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngat dalito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di ti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayatnaan na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa nilangit, adaydayaw kuma, dinagan mo, dumteng kuma, ipagaryam matumpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akasa dilangit, item kadakam, dialdaw ito'y ikanen mi, iti patinayon ngaldaw, pakawanem mi, di basul mi, akas mi, pamakawan mi, kadagiti, nakabasul kada kami. Pinapalit baybayan ng mandugot ti suri suketi, salakan nagamit iti Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukam kituray ti panangabalin kindayaw, tiaganayon na din tagsa. O Apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo,
Kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios, amang punas basbaso ti lubong. Mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, inti may salana sa mapaimbag to. Apo Jesus, sumay ka. Ito'y puso kag naet ka. Ikutan to'y biyak ko kin kararwa. Tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno at serbi at kasipupuno, aging gatumpal to'y biyag ko. Ati ayat mo, isuwa po ti biyag ko. Keti asim, isuwa po ti kiret ko. Keti bilin mo, isuwa po ti bagnus ko. Nagturong kinapudno, ati ayat mo, isuwa po ti biyag ko. Keti asim, isuwa po ti kiret ko. Keti bilin mo, isuwa po ti bagnus ko. Nagturong kinapudno, silaw maputoy panunod ko. Pakirden kadito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko.
Inagtalek ko ken kaidaton ko, iyawat ko ken katiyamin ko, usarem kada putoy adipen mo, surong agbyag itilinteng mo, inagtalek laheng ken kawapo, hati ayat mo isuapo tibiyag ko, keti asing isuapo tikiret ko, keti bilin mo isuapo tibagnos ko, ngagturong kinapudno, hati ayat mo isuapo tibiyag ko, keti asim isuapo tikiret ko, keti bilin mo isuapo tibagnos ko, nagturong kinapudno. Uwapo Jesus sumay ka, dito'y puso kag naed ka, ikutan to'y biyag ko ken kararwag, tapno diyak may sinaken ka, iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo, tapno at serbiyak kasipupudno, agingga kung palto'y biyag ko, hati ayat mo isuapo tibiyag ko, keti asim isuapo tikiret ko, keti bilin mo isuapo tibagnos ko, nagturong kinapudno, hati ayat mo isuapo tibiyag ko, keti asim isuapo tikiret ko, keti bilin mo isuapo tibagnos ko, nagturong kinapudno. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka, Apo, iti panang taraon mo kada kami iti nasantuan nga Eukaristya, ket dawaten mi ita kaasim, kapabigsaem kumati Espiritu Santo, tinadyosan abiyag kada kami, ket agbiag kami anapudno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan dati na santon amisa, Apo, maaramid ti umuna at training, retraining tayo. Atendaran dagiti agtarigagay, dati ken agtarigagay nga lector ken acolyte, hasta mo ti altar servers. Dayay last two trainings tayo, Apo, ka maawis to aminan nga manarawidwid. BPC, PPC, sisa manarawidwid, ta padasan tayo atakwaten. Ti madama ti kasasaad ti parokya, takitaan tayo na inya ti mayat nga maitad nga programa. Kat kuna tayo dahito nga training, Apo, awan ti excuse, no haan nga makatraining, haan pala ang agserve, inton sumaruno nga training tumanen, santo la makaserve, Apo. Tapno, in fairness kadagitay
agtarigagay nga agsakripisyo nga umay apoy. So nga kalpasan dati na santon amisa, sigida aramidan tayo ti training. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket ponwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan kuma adi agresat, isalakan na kay kuma adi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kay kuma ti Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken ti nadyosan nga ayat. Agbiag kay kuma nagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pammendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Kayo iti amin aluga, ket pagbalinin yu itang adalag, uniagan yu ida, naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, taglagi penyo Nataku dita si bayu lang lagi penyo di kay